Mar is óldóing bín go leor na chaint Nollaig faoi list fada breig an atá ó fáistí agus na rudaí éagsúla na bruntanis éagsúla gúil muid chun fáil. Ach ag Nollaig is maithan rud é freisin smaoineamh na daoine nach bhfuil an táló, nach bhfuil an deis acu na breagán sin ar fada áil, nó nach bhfuil an teangabháil acu beidir le daoine freisin. Agus tá muide chun fechantar sin anois. Céad na daoine beidir go muid an tacaíocht a thuirt chomh, agus céad na carthanachtaí éagsúla a thug an tacaíocht do dhaoine in éireann, agus freisin do dhaoine thar lear I dírithe I bhád agéin. I dús bara, bheadh sé go deas beidir smaoineamh ar rudaí go muid buíoch as. Tá go leor rudaí tá ann beidir nach tugadh muid súntas chomh ó lá go lá, agus tá muide chun deis a thugann anois chun smaoineamh ar rudaí atá agan go muid buíoch as. Beidir gur beid do chláán, go leaba compordach agat, go card amach agat. Smaoinigh gur trí rud. Dún do thuair fa second, cuirid sin isteachad a chligean, agus tuach mé raisce bíonn na cúpa second. Aintach, go leor rudaí sin go muid buíoch as. A céad dhéanas na carthanachtaí áitiúla I rith na Nollaig. Cén tacaíocht a thugann siad do dhaoine? Well, cúpla bailí difriúla. Mar hampla, bíonn siopaí athlábhach ag na carthanachtaí éagsúla. Is deis é sin do dhaoine chun beidir rud athlábhach a fiocha suas, agus an tairgad a íocann siad as, tain siad a dro na daoine a hasnaíonn an tairgad dwathad an chuid is mú. Chomála sin, bíonn tithe ósta ag carthanachtaí éagsúla. Áit go bhfuil daoine gandíd in an dul agus ihe chaamh I leaba compordach agus in áit sábháilte chomá. Chomála sin, roiintas na carthanachtaí tugann siad cuairt ar dhaoine beidir sean daoine nó daoine nach bhfuil mór an cáirde acu, is am fíor uignach í an Nollaig do roiint daoine agus is maithan rud é bheith smaoineamh ar siúd freisin, agus chomála sin, tugann roiint carthanachtaí airgid do dhaoine beidir tá món scoilíochta, nó micléin a dros go mbeidh siad an leanúnta roiig leis na dachas, nó tugann siad airgid do chluine atá ag strácháil I gíochas bilí ó thaobh leictreachas, tas agus rudí mar sin de, rudí bhíonn ant costasach I rith na Nollaig. Mar sin tá go leor bailí éagsúla gur féidir linne tacaíocht a thuirtas na carthanachtaí sin, agus bailach amháin ná chun na cartaí poist a dhéanann siad a cheannach. Agus tá go leor carthanachtaí difriúla bhíonn ag díal na cartaí poist seo, agus is maithan rud é na cartaí seo áil agus an tairgad a thuirtas na daoine a hasdaíonn sé watha. Nes, carthanachtaí éagsúla eile tugann siad bruntanis do dhaoine thar lear, beidir in Oirthear na Eorop nó san Afric, nach bhaíonn na breagán éagsúla. Tá mise chun bosca a líana an seo le breagán difriúla a bheith iúnach beidir do fáiste óg. Chéad rud go bhféiteann duine ná an hata deas seo a chur isteach mar gúil sé an deas te. Sé go mar rudaí a chur isteach an bheith páiste an cathamh, bheith leabharnótaí agus peann go deas chomá, mar gúil sé go deas bheith scríomh, seo rudaí beidir atá éasca dúin na fáil ach beidir nach bhaoin páistí thar lear iad chomh éasca sin. Pís a siúcra, millseán, cána candy dúsáid an tachtan seo, bhí sé bheith sé go deas ceann mar sin a chur isteach, rud nua. Círsúr, chomá, agus dar nóid breagán deas bog. Ceanna bheith go deas do fáiste, bheith sé go hálann dómh siúd é sin áil, breagán deas. Tá mála an seo chomá, bheith siad an anna sin a chur ar a dríon, bheith sé go deas rud mar sin áil, agus rudí beaga don ruaig. Agus beidir gur bíad rudí beaga iad seo nach tugadh muide mór an súntas chomh, ach bheith sé go hálann do dhaoine nach chun an deise go mór an breagán áil a rith na Nollaig. Nis, tá taircint iontach ag an postim líana freisin, go bhfuil muid an tacaíocht a thuirt den na sean daoine na tithe altanis im líana, go bhfuil muid an bosca mar seo líana, agus bheith sé go deas rudaige mar sin a churchaigh an tac altanis, agus nud is fearr faoí ná go bhfuil an costas clúdathe ag an post. Ní gáadún íoc as an bosca sin a churchaigh na tithe altanis, mar go bhfuil sé andachar im líana, níl dín an dul ar cuairt ag na tithe altanis, agus bheith sé go deas rud mar sin áil agus beidir nóta beag a scríomh isteach an chomá.